Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 1 tuang 67 khou rui 68 nganv khou kumna hy e. Kapu Zekaria tei Bumaengh Nthanmei rui padikna ravmun dincna sa the. Aniu Poubauhmei Israel Ravguangc ta thuanc khou, kamei nunc ta nkhavlou khang kamei guang the, kumna aniu ta kanlou the. Zakaria rui bu sakiu nganv rey rey khwan e, tiki kanac mpouh tei puanclou pwkhou, kamei sa dat khwan e. Kanac mpouh puanhmei lam khou kalunglou mak lana, Zakaria rui Messiah lungc guangmei khang ta Ravguangc ta thuanc kan e. Jisu puancloumei hei kamaansei nunc ta thuaklou khang Ravguangc rui tingsaengna nkhwan guangmei guang tang tuang e twmei Zakaria rui how ndunlou khwan e. Ravguangc guanglou pwkhou, kamei kalun lianloumei na hamhna, taanvdaih taanvlou kanmei aniu Bible khou how e. Aniu rui karam bammei thaylouna thuaklou khang kamei kataanv taanvlou e. Israelmei ta thuaklou khang Egypt kandih khou guanglou kan kum, thuakloumei aniu khang tiilou khang kamei mbaanv khou Jisu lwnlung swna guanglou the. Ravguangc hei kalatryan guay ngaekmeipu e twmei thayna Khrista han guang datmei ta nkhwanna aniu kata buanna kalum bam khou thuanc ku the. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Kadincham 39, paren 19 khou hei chiuziu rau khay e. Nang chalat dinc makeng then nuan kam bo e. Nang ningtingmei e sai maliuna bamlo. Ningting khatdi dinc ra bo lam bamziu, dinc si bo hei paramba nsuk bo e. Maliuna bam simei hei kaningtingmei e chiuziu, tacham ga masanziu madu khay e. Wa siziu dinc ra bo, dinc mak ra bo, khatdi pabam pawan sei suiziu, chalat dinc bo hei kaningtingmei e. Aliu lungpuam bo wan ga ta di, chamei khang khat chwnsa bam bo wan ga ta di, aliu latkaeng hina hei Rapiu niw chiu khay bam e. Dinc pat khay makziu arut bammei siniw, dinc pat keng bam bo latkaeng suang, lungsa nkiu bo madu bo e. Jakob 1, paren 19 ga, singna kakungmei dung yo, mei hina nking silo, chiudi chalat dinc nuang ma ne, khatdi chalungc pum nuang ma ne chiu bo hei maningtowlo chiuziu Jakob niw kachu khay e. Yo, maliu ma khay ra bo bam khatdi dinc khay ra bo wan bam e. Chiudi dinc arut bo ga nking bo wan aliu keng kha lutow ngam e. Heibo latcham niw dinc ra bo latkaeng, kadaziu wa siziu dinc ngam ra nkha khay milo. Paramba bam bo tingmik thiulo. Thuanc kiu de. Hei mana ze racha gay le, Luka paruak 8 padum 34 ga se rau le. Zai Mari lana, angel peu ze, chi ze ndai gum sang si ralou, i a anapeu ga zeu kacheu de le. Mari le ze leu sang kansi bapui de le, kagana pa mipeu mi dage na gay mak ze pana mphung gu de le ze, Tingwang gu harui ne rang balua ge, Mari le ze, ndai gum ze lou ze, ning gay di de le. Kana leu sadu, Tingwang gu ngam kadibe ai ge lia gay le, ziamna gu se gane ning sang dai lak tibe ze lia gay le. Tinggim kanimei ne harui kansi bagu raze ze lia gay ra ndu pat lia gaybe ta dua le. Aipou gu samke ne rangbe ze, Tingwang gu ngam ze a, ziamna na, meramme ning sang lakbe ngam, chi ze Tingwang hara de le. Zai pa Tingwang ze ma gata leina tew ngambe rapeu le ze lia gay le. Aipou samke ne, hei mana ze Tingwang gu ngam ge kanumbe ge tew ntip gay pe pei changlou tua de le.